Nwaleji nyi kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi. Ne Frank Chola, mon petit frère, mais udi ni vision, udi ni vision munena bua kupropager uh, malu wonso qui se passe uh, kwetu. Ndi nuelela kabidi bindidimbi bia mu Kaseki, mvumu ya mu Kaseki mu village. Hatutangila Kaseki reference tutumona mukulumpa uvu nguvena wetu wa kala Jean Maweja Junes, vieux Mao, le vieux Mwalimu. Mao mukuabu Lili Etoile Njilabu diamani Kaseki Power. Wow, Kaseki puissance. Mamu Lili Njilabu nudi benze chini ku Kaseki. Kadi mu Kaseki katona ni Jean Maweja to. Tudi ni bantu ba bungi, ba docteur, ba longeshi, ba commerçant. Développement udi mubuela mu Kaseki udi anu wa projet wa 145 territoires udi basa tulasa kudi mfumu wa ditunga. Moni butetu katu Tshisekedi katuvu tueta tulasa twa twimpa mu Kaseki to. Bwalu bana bavu balongela mu bituta mu nsona. Jean Maweja vu gouverneur mwabeo. Nganyu katuma toko telefone mubikila bwano tatuanyi vuluka kwetu. Tatuanyi enza mudimu bimpa. Nganyu kavu muchenza. Kavu muntu chenza to. Mufami monso mu hanu ni chilobo chisambi jilai. Chilombela nzambi. Wamani euki wetu. Me nous sana mufami mikwabo, ani mubisamba bikwabo. Kaba ibala machilobo to. Kaba ibala mamwena menshi to. Bamanya wetu mubi. Ujoza munyumani bantu bakwabo. Kati twetu bana babo. Fami ulo uja kwenda bija matu konsu. Ulongesha bantu kalasi. Ukebela bantu mijimu. Me usana muntu aba mulowa. Kudi fami wabo. Usana muntu hajibana baba ya kumanga bakamutelanu yeye. Kudi mama mukwabo wa mukaseki. Tatuenda wa mukaseki. Mamuenda wa kukatanda. Mama otumfuchila 136 personnes frais ya formation wa agriculture. Kai ufuchila bakasayento ufuchila bisamba byonse bya mu Congo. Même hanyu mfumu formation. Batu former kudi ba Ivoirien ba Béninois. Partager tuminanga naye. Kwenji bwanyi baluki ngwenu to. Ndiko kwa bantu bonso. Kuya kumusoko kinkutegeta to. Hein? Kuya kumusoko, kulala kumusoko, kuja kumusoko kinkutegeta to. Oke bakwambulisha kwenu kaseki bikila. Ntutakasheni bana benu kwa ba kukaseki. Bwalu buloji kimbusha hamwe abato. Nasha kumputu kujana buloji. Kwetuka kujiminyi ni Frank Chola wetu, Chola bio, Chola les pionniers, Chola charge wa Kasai. Chola la visibilité du Kasai. C'est pas facile. Muntu moko wa mona bi facile ba ju mona ku télévision. Mais kimbiteke tato. Wewe wenze fo wani Kasai ka shintuluka. Mais mona bantu bako bakakutela kumanga. Bantu bako bakakulowa. Atu jen. Kaseki bina nyambo. Henyi? Kaseki bina nyambo. Bishimo ni mwine. Oh, mwetu. Mujiku ndambo. Ndambo mwa muyogwe. Ndambo mwa bono wa bidi bende batwenzele bintatu yanjile mini tuli nayi dikayi mikumbaje. Tatu lukwa bulwa mayi. Mayi surtout mayi nyinjila lutatu lwa boni bikolo. Jila minyanka bikolo mayi mina kakwina koko. Bakuna mayi bishingana mfula muloka. Pitaji. Pitaji lujano lumwehelelu. Kwamba? Lujano lumwehelelu. Lungani. Lupitaji. Mwe nunu kebe nu developer mukaseki. Ah, tukeba kwe tu developer mukaseki mu tukala kuku developer. Bituri tukeba. Ah, fachi tumwe tumwele dibo kumulu. Tumuto magumbu tutsanganya atunguluka nyibintu byanungwe mu gitunga giye kumpala. Kasi kaseki kavuka fokonsa. Kavuka bukanya kasunsuka. Atibakila bisalu chisalu china ntifwa chitutuke ba jitunga tyanji kala developer tangila imalwa njile nyi tulasa nimpitaji minai tukala kunyi bintu bya maganda bya katuitu tamba kutataka bijuto kasi mona baba no ashile china tulasa kaba tibakila tibakila bati ma tulasa mwabe mweka kubienza bende bikumbana kujitunga jine jende jishingu ya kumpala ichile to jitu bukalenga budi muchenzeri twende tuya Gouverneur voit Kasai Oriental voeno wa mukasekem. Kene chidi mwenza to? Ah, kene chidi mwenza to nashi chimwehela. Ewe yeya mwenye basunsula. Basunsula kasekikina kanya kafa ko sari musomba kuna mwana mushindu mwende mwende mutata bikola mwenjila mwaji uya. Penye muntu musolo musokulo kwenza majimi. Ujenza bishi. To muntu musokwenza majimi uje nuye wenza. Yukeba ntutumba teba muntu bo kukulesha mwabwe kwenza bujimi kukuna bya kuja bwa bivula chitu tukembo bya kuja bivula. Mukasenge mutunangananga binganyi byakudia? Ah, matala biomba ka tumbele tuina nsoya mwenye ngunda mina bintu byakudia byakudia bidi mu bulaba bitshidi bifuna bakeba benji ba madimi bua kubikeba bilenga wanyembo wa tshiamu byaye ngunda kanulengi tshomba choma chakuselangana nachi omwaka bambo wa mwanga. Meme ndi mama matrone udi wenza mudimu ku centre de santé wetu wa Kaseki. Eyo. Kindu lomba nyutwela ikumanga bunyi mu centre wa Kaseki kibututujile bwa nitondoha population. Population udi kumondoha chanana meka twene ni manga to. Byamo ka bintu nabi. Byamo bikenda kwela manzembu tukaji nayi bikenda malalu ma byamo bya microscope kutuvudijilano byamo bya bunyi. Chamo nanga nanga chinu nuke ban chamo gaya. Chabinji jimbi. Mu français? Eco. Ah, nunuke ba chamo cha eco, cha échographie. Ah. Ntwelele nachi mwabeo. Wali population akaseki munene katwene ni manga to. Twasakidila bena Kaseki bonso ni bakulonda ba lusa ni banwelela menshi. Wambije banganyi? Kamwanya ngashama Alphonsine. Chena mu photo? Kamwanya ngashama Alphonsine muleleshwa centre wa Mukaseki. Ah, très bien. Ah, mwetu Mukaseki tutwamba bwanyi. Tuli ni population wa bunyi menemene. Presque nyingu ma 12 localités à 11 localités. Mais kakuina malalo mo centre de santé wetu li batwashila mwabe na shibulalo bumuka bwina muto mutuhwa no mwatuhu. Mwasaka chiko chuji mugai. Kari bidi mbibidi mpingeo. Ba mamba balelela no hashi hansele kamwena bulalo nasho bumwe. Ma mine ya babere badi bubondohele. Kakwina mwabo mubere kulala ito bonso badi badi no hashi mu malabano we mwinyi mwambulu lusele lwa mwebe. Mwiye nalo nashi chata cha mwe mwiye nachi. Ibobo kukondohele we kulala mwena mwaba kumwena bulalo nashi muto nashi we mubwele mwomu mwaba mukatangela. Muja no zero. Twasageje. Ah na kichitu tugile pweka bidi kakwina byamu bya bobo kuhima nabi babeji to. Byamu byanyi bahima babeji. Baheta masama na babeji. Kabina kakwina byamu kudana tubyamu tugesto ka tudeba tetana mu maboko tuma tubyamu twa mafika mwina byamu bwara mutu. Le jour suivant, Julie Kalenka Bongo, avec un cœur de mère, a procédé à la remise des bancs pupitres à titre privé à l'école primaire Chikulu, située dans la commune de Bipemba. Le directeur de cette école a remercié la vice-gouverneure Kalenka Bongo pour ses gestes combien louables. Avec cette remise des bancs pupitres, les élèves de l'EP Chikulu vont étudier dans les conditions acceptables. L'un des élèves a dit merci à la bienfaitrice qui n'est autre que Julie Kalenka Bongo, vice-gouverneur du Kasaï oriental, pour cet acte de générosité. Merci wa Nzambi wa. Le directeur de cette école a remercié la vice-gouverneure Kalenka Bongo pour ses gestes combien louables. Tujine jisange jinena jakuwakijila mwetu munu netukujilingila jifika jilenga munkachi mwetu lelo. Mama ke musangelu wa kumpala wa tetu petu kwakijila munene wa province wetu ewu mubilongeli byetu ebi mu quartier ka régie des eaux mu commune wa Bipemba munu mumbujimayi. Mamu bwa jisange jijinena tujitukele twasikijila mama. Mama jijateja nakaseba toni lelo vulikaji 70 muli byapa mutu. Mamu ekolewu mulongesha bantu babunyi bakaji lelu ba ministre, député, sénateur ba province ne jitunga jetu eji bakaji baya bajikabayi ne chivulukilu cha mwaba ubobo bapeta jimanya bya mwaji ne binsonji tujibana tujibapita bapeta bana bapita bunyi bilongeli byetu bibijebi wachilongeli cha bempanda tujini bana nka mwanda muteta 18 mwanda mukulu. Babakaji 43, babalume 337, tshikulu 822. Bana aba badi basomba panshi dipanga dia bibasa tulasa twine tusunsuka bela munkatshi kudi erosion seka yonso ya mbo. Mama dijinga dietu dinene ndiase utwibakila tulasa twetuetu bumudi we mwine mudi mwena ne babidi kabiyi mpata bua kujikija mamu tudi tukujingila tshidimu tshilenga. Avec cette remise des bons pupitres, les élèves de l'EP Tshikulu vont étudier dans les conditions acceptables. La vice-gouverneure Julie Kalenga justifie son acte. L'EP Soutenir action wa chef de l'État wa gratuité wa enseignement mushindu jakole mukala wa l'État bamufuta kudi l'État bamuvuni kamwene bibasato mu propre moyen wanyi ngambi ni tochela mwa ngenga kokunibebakela kanyi muntu mumona maraka jimala tabana mayi mubwelela nukola mvula nusombele hanshi kundu basomomala bemu ndimwanje kubasho kubibasa inye unukevela malakakakakasakakeza kunukanile tubikakakeza bwakwakasha kunasha kanipemba kunulali imimba to. L'EP Tshikulu compte plus de 1000 élèves. Abonnez-vous, partagez, abonnez-vous, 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 partagez, partagez.